Laithanai tal kisa swkang 2023 Bidhan Sabha chongbari paimani yagulo Tipra Motha khlainai adongni nogo themrarok thangwi choprokha tei nokrok swbai sukurbai rwbaikha. Santir Bazar bwkhakstini Rajapur Village Committee Lal Mira kamini Tipra Motha khlainai Montri Debbarmani nukhungo. Chukya Montri Debbarma rang puisa kwrwi wngma bai nok kwbai swnamwi nai manliya. Phiyaba Santir Bazar Tipra Mothani adongrok joto thansa khe kisaswk rangrok chubawi Montri Debbarmano nok kwtal khe tangwi rwphikha. Tei o nok kwtal tangwi rwjakma bai belaino kha tongthokjakha Montri Debbarma tei hambai bo yapharkha. Tini o nok swnamwi rwmani samungo tongo Salgrabai Hangorni Zonal Joint Chairman Harendra Reang, Birchandra Nagar Sub Zonal Chairman Ranjit Reang, Manik Reang tei Tipra Mothani tei kubuni adongrok. Sono bukha, ani amano bukha, baji bo soka, nogo direct sur khai baji bai. Erpore ang ani bwswk khe ang ma kharka kirwi, sajana kirwi ma kharka ta. De erpore borok nainang ba tin dang dang khwnawi, oro ang haino onyo jaga theke kharnai pile nok obostha kwrwi, current bo pura tokol baijak, ses, mungsa kwrwi. Ang ayang tongmani no, ama sora bo tongmani, hingke ani babu thwimani pore ang nogo phaikha. O nok bo kosto mosto khe babu pairima phano ang nogo tubui dugar janla labui kosto mosto khe hapaikha. Je mani tobo tin tola saka rogo bati rok togwi maya, hai kosto khe kosto mosto khe tongphaimani. Hingke tabuk ei pore rajniti dol rok birodhi khaio hinwi ano borok adino phai hai khe. Nogo saka phaimani logi no ang nogo sata se aswk kho. Erpore borok latha rok tei ani party ni borok rok phaiwi ano help khaiwi nok swnamnani bagwi phairijak. Dwkha somoi rimaya chini sir song bo phaimani bagwi karon nini borok bo, borok bo hoito ang se kharma tong, borok bo teibo o somoi tongna hinwi jehetu phaimaya hingke tini somoi kaisa naiwi phailaikha ta chini sir rok. Hamlaikha. Mila. Puila o jotono hambai. Tini kha actually khammani din pho hinmai, wngkha khusini din pho hinmaio. Chini 36 Santri Bazar ni keha village, Rajapur village, Rajapur village, Lalmira Para. Chini angphayung Montri Kumar Debbarma. Bini nok goto election chini result ni poro bini o phaiye BJP duskriti rok pura nok binas khe taisi paiha, busi paiha. Ke kono rajnitik dol o har jit tong phano keha bekti sarthe proti khe attack khemo abo gonotontro babe onek oporadh. Arpore tini chwng chini 36 Santir Bazar Tipra Motha rok chini yao chwng power tei bimaya pho, chini bwkhani sahos tongo, chini bwkhani maya momota tongo, chini bubagrani ashirbad bai khe joto Tiprasano help khe nana nangkhroknaima tini jorao chini bwkha bai wngma bai tini rao chwng phaiye sokphaio. Chini roni sub zonal chairman angphai Ranjit Reang, chini ograni bisingo chini ata Jubo, ata Jyotilal, chini sir Manoranjan, sir Jiten, ata Manik, chini angphai Milon song kwbangma. Tini chwng 30-40 jon chini 36 Santir Bazar Tipra Motha warriors rok phai. Chwng bini nokno je mai si chwng phaiye chini hogra jagra no help khemo bai tini chwng bini nogo tangrini hiye phailaiha. Abo loge jara phainai chwng ottonto khusi khe tongo. Bano chwng ek bothor mai chanma bebosta chwng abono khelai tongo. Oneke kesuri songlai tongo. Kormi rok kha baiya chwng bubagrano defense lai chini Tiprasa thangsa ni marini twiye tini chwng bodi khe tanglaiye tongo. Chini kormi kwbangma bodi khe dukho kosto mai tongnai tre tongo. Mami hinkhe rajnitik babe misil meeting o moha chwngno gali galas thokya. Chini ro 36 Santir Bazar o personal attack chwngno kwbangma khe obo tongo. Khe chini Tiprasa muchungba Debbarma bai Debbarma, Reang bai Reang, Chakma bai Chakma, Jamatia bai Jamatia, Morasing bai Morasing. Chini 36 Santir Bazar o chwng bai chwngno fight khe rio chini against party rok. Amo chini Tiprasa rok chwng chini nangnai. Tini oro Lalmirani Debbarma rok phaiye chini Montri Debbarmani nokno buphai. Abo soni nok khoti o. Abole kono Punjab ni borok le khoti khe ya, Maharashtra ni borok khoti khe ya. Oro local ni borok rok se khoti khaio. Chini culture, chini tongmung hamyama, bini bai proof no thongo. No jekunu rajnitik phano khedi, chwng rok keha bo doni kwrwi. BJP khenai bo gorib bongsoni borok, Tipra Motha khenai bo gorib bongsoni borok, tini CPM khenai bo kwrwi mani borok. Hinkhe keha gorib mehnati borok, bini din ane din khai. Tini tangya khe tini bo chatma se kosto. Bini nokno phaiya rajnitik ni hingsa bai je nokno bodi khe bukhao tongo hinkhe chini indigenous people ni chini future culture o bodi khe tongo hinkhe chini development. Ang joto Tiprasa warriors chini party khenai rajniti khenai ang kabago. Please, keha bai keha bodi khe personal attack ta khe. Personal attack khe tha hinkhe tini aini khoti wngnai, khna nini khoti wngnai. Abo wngkha chini social o, chini culture o, chini nosto wng thangmani chance tongo. Abo rajnitik no sbo beke development khemai, no keha lama tangdi, keha kua swnamdi, aboni khe sorkar le tangdi khe swnamnai. Chwng boni khe naisi naiye nosto khelai tongha hinkhe le chaya. Hingke sobse tini chwng bono chini ang phai montri Debbarma no ma sa je bini nok busiyokmo bodi khe ma gotona chini Tiprasa ni saka o tere tangthung chwng bai chwng. Tini bo jaga o kono Muslim Bangali phaiya. Sobse chini dukho bisoi abo se. Chini montri Kumar Debbarma nok busimo ekhane kono Muslim o na Bangali o na. Sudhu Tiprasa Tiprasa. Labh ki holo? Bino gul rini thango, nije suicide gul wng thango. Abo kha Tiprasa ni rajniti. Chini rajniti khe bo se, chwng bino se gul ma rinai, chwng achievement mangnai, chini future chwng kram mangnai. Kintu chini Tiprasa rajniti khe chwng bai chwngno suicide gul khe. Abo wngkhe to chini protidwandita khe labh kwrwi. Aro bai jotono ang tere binomro ma bi tamo, jate bodi khe ba hingsatmok rajniti bad kheye. Tiprasa joto baha khe chwng kanima, abo se chwng buskang hinwi nai se. Hambai, joto. Chini media bai no kwchangno hambai ma phaio. Chini bo salo phaiye news cover khaikani bo pandao. Hinkhe taibo chini sir bo satha je mano twiye bo hinkhe jotono wngmo. Na bo chwng tama kheno siha, abo jotono somoyo chini takhuk gram family o charjon tong. Charjon se bini mano bo o, bini sano bo o. Nok to busi ha, busi ha, brang je nok bru tongnai rokno brang ma oporat aboni khe buk khunang thango. Mane ekta chwng hai khe khamu ma ja, ma tang abo poristiti no. Bodi ma rok tang thwi chwng ma sao. Ma mi khe rajniti le nini permanent ya. Thangnai phainai. Nwng rajniti khedi, nwng rajniti kheye nwng bru rokno brekhe hayomo bai. Nini rajniti no tei brekhe development khemaina abo se naidi. Nwng bru no bru to nok busimo bai kuno din rajniti development wngya hingba nini sutro se barenai. Abo sancho nini politics le permanent ya. Nwng ang chwng se permanent bo bodima nini biskango tre je kuno bru bai pho bodima bebohar ta khedi ta pho ta bolai ta pho ta salai di mai khe nang brang no nangsukdi je ma chaya ma nungya brang emne family ma ta se. Dine ane dine khai, aboni family no busi khe bra bo 10-15 hajar tin pailani kham khe ya. Saha cha ye, mane sahani hajira khiye, saha cha pai ye, abo 10-15 hajar brang income khe bo tin bulani, brang onek mata tongo. Ambo simbo no chumbo brang ma khayo bo no poristiti bo no last o jahate biskango bo ma bulai tulai nini hingsa rajniti jate te tang thok.